gukundana n'umuntu mudafise umugambi wo kubana ni kibazo. Sawa. Hama ugacuza gusanga kubera ko nta mugambi wo kubana mufise. Uza gusanga uwo muntu umuha umwanya muniniya wo kuba mutari kumwe kuko ntimubana umari hari undi ari hariya. Rero mu gihe tutaba turi kumwe je ndafise uburenganzira bwo gukora ico nshaka kuko hari ibyo ntaguhanuza, hari akabazo ushobora guhura nako ntukamenye, usanga ndiko mbaho ubuzima bw'iwanje kandi biragora cyane kugira ngo nze kumva yuko je nawe turi kumwe mu gihe tutariko turasangira ibibazo. Nico bituma rero usanga ubu kenshi urukundo rwaratitutse kubera ko ibyo twe tuba dukeneye sivyo turonka. Umuntu aragira urukundo akamara umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3. Sari abakunzi ba Akamu TV nze komeze neza nkuko natwe tumeze neza muri Akamu TV. Hama umunsi nagarutse kuri kamera, uri kuri kamera ni Uwaisabigaye bazi kuzina rya Sierra benshi. Hama turabasabye ijambo na mbere abariko baradukurikirana abo bari bashaje batari bamenyereye gukurikirana ibiganiro byacu kuri Akamu TV, mugire s'abonner na j'aime na commentaire muzoba mukoze. Hama turi ngaha kugira ngo tuganire dufise umutumire turamuhaye kaze. Merci, akoze. Okay, abakunzi bacu ntibakuzi nibaza yuko umanzika bibwira kugira ngo bamenye eske uwo turiko turaganira ninde. Okay, je nitwa Ajigateka nkaba ndi umucoach, abasavye nigisha ibintu bya relationship counseling. Hama nkaba nsanzwe nyine nibaza ko amaze kuba bamenyera kuko hari ama conference menshi tumaze kuza turahuriramo n'abandi n'abajene, nibaza ko amaze kubimenya. Okay. None izina abavyeyi bakwise ni ryanye. Okay. Hama twagomba kubaza eske uyu muntu ki kubera hari abantu badashobora kuba bibaza, hari abantu bakuzi kandi kubera umaze n'ibikorwa ukora, ariko hari n'abandi bataba bakuzi. Eske uva mu muryango w'abana bangahe? Uvukana n'abana bangahe? Uri umwana wa kangahe? Ego. So je kuri ivyo ndi umwana wo muri famille. Donc kenshi ndakunda kuvuga ikintu cy'urukundo kuko muri famille kugira ngo jembeho nuko hamanje kugaragara urukundo. Rero twe muhira vraiment abavyeyi baragize urukundo, turavuka turabana benshi, turabana 8. Okay, uri umwana kangahe? Okay, aza kwivyo bazogerageza bimenye buke. Sinkunda kubivuga. Kubera kudakunda kubivuga. Kubera je abana bose twese tuvukana. Ego. Je murambona nko kumengo turi nk'amahasi. Kubera murangana canke turangana turahuje byose, ariko no fete muri mind y'umuntu kumende ko ndabivuga ntashobora kubitahura. Ariko je ndakunda cyane kuvuga, donc kumva ko muri jewe, donc numva nka mukuru, numva nk'umuhererezi, byose nyemba numva biri hamwe. Okay. Numvise urabyigisha cyane ibintu by'urukundo, urabivivamwo kuko usanzwe ubyigisha, nuko nibaza yuko ubitahura cyane. Okay, twashaka kubaza udutahuritse kandi tugiye kuyaga kibazo citwa igituma urukundo rwatitutse mu bantu cyane mu bantu bakundana. Eske wowe kubgaho bizi kwiki? So tuvuze urukundo ni ikintu cagutse. Urukundo ni ikintu cagutse kuko ni ikintu cyatanguye kera natwe ubwacu tutarabaho. Mimi ni abantu bose bariho muri uno mwanya batarabaho. Ndafatira ku rukundo rwaje kuva kuri Adamu. Kuva kuri Adamu niho urukundo rwatanguye kugaragara. Gusa impamvu urukundo rwatitutse nuko haje kubaho nuvuga ngo gukunda, benshi bavuga ngo gukunda birenze. Ariko nuko je no bishita kwizera birenze. Kuko kuri Adamu umugambi w'Imana yari ifise umugambi yuko abantu bazokundana dufata umugabo n'umugore. Nibyo kenshi nkunda kuvuga ku bantu bashaka kubaka canke amakorasiyo y'umuhungu canke n'umukobwa. Kuri Adamu baje kwitandukanya. Adamu amaze kuronka Eve
niho urukundo rwatanguriye. Adamu rero amaze kubona Eva aramukunda gose, yumva aramwishimiye, yumva bivuga ibintu byinshi, atangwa no kumwizera cyane. Rero urukundo novuga ko naho rwahereye, hama biza biraza buke buke kugeza igihe urukundo turwisangamwo, benshi twisanganye tuko turubaka imiryango, ko urazi ko na Yesu yaje kwigisha urukundo, aranahezagira mbere n'abantu bubakana ati ko abantu babiri bakundanye ifo turahezagiye. Nico gituma ikintu kijanye n'urukundo kenshi ndakunda kucigisha ncishije no kuri Bible kuko dusanzwe rurimo. Sawa, tutabaciriyemo. Uravuga ko urukundo rubaho kandi sevre rurabaho, kandi duhereye kuri Adamu kuko twese twabaye kubera urukundo, kubera hari abavyeyi bahisemo kuba bamwe kugira ngo batubyare twebwe. Tuyicamwe wacu urukundo niko bibiri bivuga, ariko none eske uzi gute ko ni igiki cerekana ko urukundo rwatitutse ku bwawe? Kuko urumva ko kare urukundo rwari ruhari, hama ukavuga ngo urukundo rwaratitutse mu bantu. Rwatitutse gute? Ni yahe mpamvu yatumye urukundo rutituka? So that's rero ko abantu ubu muri no minsi bazi yuko urukundo rutitutse no munsi. Urukundo rwatitutse igihe Adamu yizera Eva cyane akamurika agenda wenyine. Niho urukundo rwaciye rutangura kononekara. Kuvuga iyo Adamu ataza, donc iyo urukundo rwarimo kwizerana birenze, biraza gutuma rwa rukundo rusambuka. Sinzi ko ushaka gutahura. Eva amaze kugenda akagenda agahindwa n'inzoka, niho urukundo rwatanguye gutitukira. Kuko iyo Adamu azaguma hafi ya Eva, urukundo rwari gutituka. Cyo gituma usanga abajene bubu baza mu nkundo batazi ibyo bagiyemo, kuko araza agakunda umuntu akamureka canke akakora ibyo ashatse, undi akora ibyo ashaka. Ucuza gusanga rero rwa rukundo ruza gutituka kubera iki? Umwe wese afite kwidegemza kurenze. Abantu bategerezwa kuba bari babiri bakaja hamwe, bakumvikana bakaganirira hamwe bari kumwe. Umaze kureka umuntu ngo aje hari undi aje hariya, kimaze kuba ikibazo. Sawa, uravuze ngo dufise ukungo mwajana ngo turafise ukwidegemza kurenze. Eske uvuze ukwidegemza ubushatse kuvuga iki? Kuko kwidegemza sinzi donatsungira ufise kundi impamvu ubivuze ko abajana dukunda ukwidegemza, rero mpamvu tuja mu relation tukayabamo. Eske uvuze kwidegemza ubushatse kutubwira iki? So icambere no tutangura kuvuga ku muntu ashobora gukunda ata vision afise, kuko birabaho. Gukundana n'umuntu mudafise umugambi wo kubana ni kibazo. Sawa. Hama ugacuza gusanga kubera ko nta mugambi wo kubana mufise, uza gusanga uwo muntu umuha umwanya munini wo kuba mutari kumwe, kuko ntimubana, umari hari undi ari hariya. Rero mu gihe tutaba turi kumwe, je ndafise uburenganzira bwo gukora icyo nshaka, kuko hari ibyo ntabwo hanuza, hari akabazo ushobora guhura nako ntukamenye, usanga ndiko mbaho ubuzima bw'iwanje, kandi biragora cyane kugira ngo nze kumva yuko je nawe turi kumwe mu gihe tutariko turasangira ibibazo. Nico gituma rero usanga ubu kenshi urukundo rwaratitutse kubera ko ibyo twe tuba dukeneye si byo turonka. Umuntu aragira urukundo akamara umwaka umwe, imyaka ibiri, imyaka itatu, nta n'ubushobozi afite bwo kubana na wa muntu. Rero bica birambira umuntu. Eske kuvuga yuko goba gwaratitutse kubera uko kuntu twumva yuko tuja gukundana ata mugambi dufise cyane? Kuri ico nukuvuga hariho no kwishura muri ubu buryo, hariho umuntu aza akunda asanzwe afite urukundo muri we, n'undi usanga afite sentiment muri we. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Rero kenshi twese abantu benshi no bubaka kubera sentiment. So rero hariho urukundo na sentiment. Rero sentiment cya kintu kiza ugasanga umuntu wamwiyumvisemo, kuko umuntu deja ntimamusanze muzinanye, uramubonye mushaka kwa mwaganiriye mukayaga, ugasanga prisi muyaga cyane mugenda muyumva namwe. Ni naco gituma iyo cyakiyago gihinduka kigabanutse kigasubira inyuma, cyakiyago nikibandanye kihaba, kwa rukundo uca rugira nteruvaho. Kijya rero ico bita sentiment. Hakabaho n'urukundo usanga umuntu mwakundanye atabiharuro byinshi mwashizemo. Ushatse kuvuga ngo ushamwa ibiharuro mu rukundo, ushatse kuvuga gute? Ushatse kuvuga ibiharuro, mvuze ibiharuro ni cagihe ushobora gusanga uvuga uti je nkeneye kubaka, nkeneye no muntu dukundane,
ndavye ingeso ziwe nizi je ndabona kuvuga ikintu abakobwa n'abana beza nze nko kuri ico abakobwa n'abana beza par exemple sivyo kuko umukobwa ibyo uri kuramwereka nibyo afata system umushizemo ni ya jama rero iyo udatahuye ugiye munsi ntutawure capacity yawe nk'umuntu w'umugabo uza guca usanga umukobwa ngo swat bijya byo kuja ngo yagiye mu bandi yagiye bijya biva kenshi kuri twebwe nyene kubera ko umuntu donc umuntu maze kuba ari wewe biriho no muri Bible birahari kuva kera sivyo kuri Adamu yahawe ububasha bwo kuganda ikintu cyose Imana yamuha n'umuntu amufasha wiwe rero ikosa ryabaye kera nico bituma ibintu bigoye kuvamo biragoye kuko iyo Adamu yaciye aho ubundi bubasha buha Eva bwo kumureka kugenda gukora ibyo ushatse nico bituma ubonye abantu ngo barakundana barumvikana barahuriza hamwe ibintu byose ngo urukundo byiza no kucubasengera ahubwo ntabwo biba bimeze neza ahubwo ikintu kimeze neza ntihajya umwe jeneze uko nawe umeze ukundi duhurize hamwe rero ibibazo byacu okay bavuga ko twuhuriza hamwe ibibazo byacu mu gihe tuba turi abantu bakundana ariko hari ibintu biba bigoye kuko urumva ntitwavukiye ahantu hamwe ntitwakuriye mu bwoko bumwe plus abandi ntituva mu mico itandukanye bivanye n'ukuntu twagiye turakura mu buzima est-ce que urukundo ngo rwaratitutse muri aya mahorasyon tugenda turagira ugasanga umuntu yarakundanye n'abantu benshi cyane yarabayeho ubuzima buri bizarre ubuzima bwo kumva yuko uno munsi ndaronse ejo ndaronse abahungu bagakunda kuduta ko amakosa ngo abakobwa dukunda amafaranga est-ce que by'ukuri wewe niko ubitahura no en fait ico abantu benshi badatahura nuko urukundo ruratandukanye cyane n'ubuzima busanzwe kuko nimba abakobwa bakunda amafaranga si uwo muba mukundanye wenyine yakunda kandi si mpaka ngo amafaranga uriko uraha abakobwa ngo yaho ukunda gusa ushobora kuyaha uwundi muntu nico gituma rero uvuze ngo abakobwa bakunda amafaranga ninde n'abahungu ntibayanka deje sivyo rero ni kuvuga ni cagihe capacity ya wa muntu muba muri kumwe wa muhungu ashaka kuba umugabo iba yagiye hasi kuko yategeza kuryoherwa no kumva yuko afise icyo ariko arakora ku muntu bari kumwe kuko niko turemwe donc mu kumva ko dufise ibintu turiko turakora rero maze kubona umuhungu ariko aravuga ngo abakobwa bakunda amafaranga bakunda iki sindabona umukobwa aza gusopa amafaranga umuhungu sivyo kenshi rero ni gwa rukundo capacity y'umuhungu yagiye hasi kuko wowe utegeza kuba umugabo kubona umugabo ariko arizwa n'utuntu nk'utwo ya capacity yiba yagiye hasi nico tumuco usanga umukobwa abakeneye ibintu byinshi ashobora kwifashisha kuko akeneye ordre y'umugabo ambwiye ati dukora ibi ivyo rero uri umugabo ntuzavuga amategeko udashobora gushira mu ngiro upfuma umwereka ati twokora iki twashobora kuronka iki ukamwereka ukamuganiriza ego mugabo hariho abantu ushobora cyane dufatiye kuri ico hari abantu ushobora gusanga ego sefo barakundana kandi ibintu byose bahuriza hamwe mugabo usanga ni umwe wenyine afise amaproportion canke n'umwe ariko arakora cyane gusumba uwundi ugasanga biriko bica intege umuntu urumva ariko nibaza ko bwawe eske umuntu abakwiye guca intege ngo ni kugira ngo mugenzi we atariko aramusapotinga canke umuntu abakwiye ahubwo gutuma mugenzi wiwe aronka impamvu yo kumva ko yashobora gukora akagira ico amariye kuri ico kenshi d'abord twinjira mu rukundo kubera iki nikihe kintu kiba catumye ukundana n'uwo muntu waravye iki kugira ngo ukundane n'uwo muntu sivyo kuko urashobora kwinjira muri horasi ukaza gushaka guhindura ibintu wamaze kubyinjiramo warabonye umuntu comportement ziwe bivanye naho mwahuriye n'ivyo mwahuriyemo uciye uzaheze amezi 5 umwaka ugaca utangura guhindura ibintu ngo ngo byose bihinduke okay urafite ubuzima wamusanzemo nico tuma twategeza gukunda umuntu bivanye n'ubuzima tumubonyemo ugakunda umuntu mujanye kavuga tujya muntu ndamuravye turashobora gukundana turashobora kwavansa kuko tuza guhura n'ibibazo umusaba kundana n'umuntu mwahuriye dufate nko muri boîte ariko akwemerera ugacutanga kuyimubuza
umva ivyo ntibibaho ntibikunda sivyo nico gituma uraba umuntu akavuga uti ndavye ivyo muntu ivyo akora ubuzima arimwo inyifato ziwe ukuntu ameze turashoboye gukundana tugashobora kubandanya mu rugendo tugashika kure nico gituma rero usanga ubwo nibwo rukundo rwiza kuko nta changement iza kuhaba nini yango uvuge ngo ndiko ndahindura ibintu bikuruhisha uza usanga ubwo ari kuganira gusa umbwiye ati burya ka kantu na wahora ukora kera ahubwo ukamutera intege mu twatumye yarasanzwe akora kuko urukundo no guterana intege uko ari umuntu mushaka gukundana agasha kuza ibintu byose wahora ukora hama wamubaza ati none okay ko bimbujije cyo nkora iki akacabura n'ibyo yakubwiye je nibaza ko ni juste kwa kundi abagabo bakeneye kuba priorité cyane bagire priorité kandi baba bakeneye ijambo mu rugo canke ijambo muri relation ariko nibaza ko umuntu aba akwiye kwanza kwiyumvira est-ce ni yahe mpamvu ijambo nkuko wabivuze ni amwe mpamvu dukundana n'umuntu ariko nibaza ko iyo urukundo rwagufasha neza ata biba bigoye gushaza isanga uvuge ngo ni yahe mpamvu kuri ico nyine ngo iyo urukundo rwagufashe neza ico kintu ntikibaho urukundo deja n'umunezero gute urukundo rugufata neza rugaca rukubuza gufata decision ntikibaho uko urukundo rwiza ni za sentiment nakubwira hamwe ntaba afise sentiment kandi muze muratandukanye ibintu ni kuvuga hari ikintu kiza kuba ari umuntu ashaka kubona nk'umuntu amubonye ukuntu apparence yiwe figese urukundo zijya ni sentiment kwipfuza no gukunda biratandukanye ujya mu ngo twakundana byo ari sawa tuzatumubonanye utuntu canke apparence yiwe canke ukuntu haba hari utuntu wafatiyeko sivyo rero gukunda urukundo n'amahoro ni munezero ariko umaze kuri mu rukundo ukaba wumva atana amahoro ufise rwakubujije n'amahoro umvuga ari urukundo ni sentiment ahubwo bimwe wari wibaza ko ugomba uronke nibyo rero ciyubura rero ucamva ubaye byinshi ukavuga uti kwekeneye niteze ibi aho umuntu aba ashaka keya nyinshi akabona umuntu akavuga ati ujya mu tipe genda zazo make nyinshi zirenze gaca asanga uko yabyibaza siko bigenze ariko akabona yuko yategereza ko ari kumwe n'ujya mu bya bintu rero gaca bibura ni cagihe rero usanga umuntu ariko arabura amahoro muri rwa rukundo rwiwe nico bivako uri kuravuga yuko amasantima abaho eske none wowe umbwira gute ko nkunda kandi atamasantima unyumva nkeneye kunshuhira nkeneye kumva ko meze neza ndi en sécurité none utanshuhira none igice bitandimwe umucunya none bireka kubibamwe gute no sentiment donc natamwe ndakubwira sivyo nta sentiment zikwiye kuba nyinshi mu rukundo kuko urukundo ruratandukanye na sentiment none gutandukanye rihari entre y'urukundo n'amasantima ya ndaguha akarorero sivyo je ndashaka kugukunda ni ibintu byama byabaye urashobora gukunda umuntu kwera ubuzima bwiwe arimo kavuga ati je ujya mu ndabyo ubuzima arimo ikabasi ndamwemerere nso mufashe uko tuntu twose akeneye ndadukore gusa basi abeho neza aryoherwe donc ugasanga bamugiriye impuhwe ni za sentiment bagiriye umuntu ariko ari urukundo uza gukunda umuntu kwera iki bikurimo unamuravye urumva ko umuntu muhuje nagira ngo yuko ufise urukundo ategeza nabwira amasantima sentiment ntizikenewe rero mu rukundo kuko deja donc je ndagukunda nkora ibintu bindimo nanje nkunda ariko iyo ufise sentiment canke nakugiriye sentiment canke kugira impuhwe hari ikintu uza gukora kugira wowe uryoherwe je ntaryohewe par exemple kandi akwereke jewe fatira nk'ukuri jewe ntanze kado leta ahubwo ndabona ko ari wo munezero wanje uwo rero uwo nza kuyiha uko aza kuyakira kose jewe ntiyo ari ndawe ko je nakoze ikintu nkunda ntegeza gukumva ko nokora sivyo rero ujya ngiye kuyiha nawe hari igihe hari abantu benshi bakora ibintu akavuga ati ndazi dufate madame akeneye iki reka ndagikore ubwira aze kuryoherwa uno munsi ariko mvuga hagati rero hari igitambara cyane ubikoze kugira ngo aryoherwe ariko mu gihe ubikoze kugira aryoherwe ataryohewe birakubabaza niwo muba barususuruka ukagaruka ataryohewe donc ataryohewe nawe n'ikibazo ciwe kikiri ikibazo cyo wanje kuko yategereza kuryoherwa canke nimba ataryohewe nico kintu nkoze hari ikindi kintu cyo muryoherwa ukunda ubwira je nkunda kugira ngo umutima wawe donc nkunda kwera nkunda nyene voilà ukunda kugira ngo nabo bagukunde
banse naho vola nivyo ndiko ndakubwira ko bitegerezwa ko ama emotion arakenewe kubera je sinovuga ngo ndiko ndakunda nanje wowe ubwawe utankunda biranci intege biraguca intege haraho basi hariho deba ntashobora hariho limit ntashobora kurenga kubera iki ndakunda nkeneye nanje bankunde rero ukunda ivyo ntubiharura kuko je nimba ndagukunda nta maye nimwe yoza gutuma je ntagukunda mugenzi wanjye ndagukunda kuko je ndagukunda nofata n'imyaka 5 simpaka wowe ngo nkunde kwa je nagukunze wumva ivyo bintu bibaho aho rero tugenda tubwira abantu yuko nimba mugenje kudiraga utankunda uzopfe kunyemerera kugira ngo basi je ndyoherwe no ahubwo we jenje kudiraga hamukaba wumva utankunda ucumeba none se mpamvu ndakubwiye ngo mu gihe umuntu ashoboye kugukunda nawe bakeneye kumusubiza kwa rukundo nk'abarundi tuba turavuga nimba ntukoreye neza nkeneye ya neza uyisubire ukidakwaze yonyine wowe ntukunda jewe ndakunda burya abantu bose bagukunda wowe urabakunda abantu bose bankunda ndabakunda yeje bose bankunda kuzi umuhungu uno munsi akakudiraga akubwira ati dukundana agukunda gose kandi barahari benshi ntitubeshanye ko n'abantu bariko baradukwikirana barabizi aho umuntu agukunda wewe kubyo naho yoza akahusigura ibintu bingana gute utitaye ku byo bafise byose kumva ko utopfa umukunze kandi utonamwemereye wowe wemera abantu bose cyeshira jewe bose turakunda no sinaza ko ukundana n'abantu bose kandi abantu bose turakunda ko nanona bose mu bana tako tuvuga urukundo rw'intumbero bafise ahantu ushaka gushika twese twubana bivaye bose mu bana yego babwo ni gukura neza rero afite je nshatse kuvuga ko ubwo rukundo twe tuba turiko turarondera rutangura kuba muri twebwe kuko ntushaka kubwira umuntu ngo nkunda nawe utamukunda kuko iyo ukeneye ko bagukunda umanza kugira urukundo kwanza muri wewe ukumva kwanza ko urufise ukumva ko niyo wabona ko zikino kuko uravye ngo ategezo nta kuca nkunda hari amakosa uzobona ugaca umuhera ariko nibaza ko kugira ngo ugire intumbero ugire niyo etape y'ukuntu ugira umuntu kumukunda ego se umukunda ariko nibaza ko nawe ukeneye ko ukunda kuko yaba tudakeneye ko abantu badukunda nta kamaro ko kuja propose umuntu ngo dukundane oya kuko ico kintu gigusunikira kumva ko umukunda nta kintu kiryosha ngo gukunda nta kintu kiryosha ngo kumva ukunzwe n'abavyeyi bacu canje na example nanga ku bavyeyi bacu abavyeyi bacu iyo bariko baragira ubusumbansumbane ku bana hari abana bibabaza kubera iki baba bakeneye gukunda babakunde bose kandi babashireho kuri dogre zingana nico gituma twatangiye tuvuga yuko urukundo rwatitutse kubera iki kubera ko umuntu aja ku dragon akamupropose kubera ko umuntu aja kubwira umuntu ati jewe ndagukunda shaka dukundane kubera ko umanza kuja kumusaba utucu byisangamwe nyine mwakundana ni kugira ngo impamvu ivyo biba ni kugira ngo ese koko ukuntu niyumva nawe niko wiyumva nico gituma tuza kubaza nico kintu kidutuma tuja kubaza umuntu kuko nimba woja kubaza umuntu uzi ko nawe nyine acategeza ko nkunda tuba tubariza iki nzi ko uco nkunda simba nibwa ndakubaza kuko mba ndabizi nimba nkaho kandi bamaze kubivuga nimba wowe ukunda umuntu wese aje nta mpamvu yo kuza wo kukudraga nico gituma urukundo rwatitutse je nije kukudraga ukanyemerera igare ko wabonye yuko wowe nawe unkunda wanse uba wabonye ko bidakwiye sivyo rero ni hahandi jewe wanyemereye nico gituma wemeye ko dukundana ari je nagupropose hama ukaba wemeye utabiri mutavyiyumvamo rwa rukundo rero niho rutitukira ko usanga hagati hari igitambara kiza gutuma je nawe hariho amarimite menshi ari ahantu tudashika kuko ivyo mba ndiko ndakora byose birafise ahantu bigarukira wewe wemeye utankunda mbwa nanje ndaza nkashiramo urukundo kuko urukundo ni nk'umurima canke ni nk'ikintu dusangiye turi abantu babiri jewe rero nje nkaguma mvomerera jenyene nawe utabirimo okay cinza kuri ico nyene ubaza ko ca hahomba nde je ndagukunda we ntunkunda hahomba uwo nkunda ko je simpomba je simpomba je ndagukunda kwera nkombiki ko je mba ndi mu munezero w'iwanje nanje simpomba ko jewe mba mfise impamvu no ndagwakarore dufise umurima sivyo
cya dufise boutique dusangiye sawa jewe nja kudandaza jenyene inyungu nkayiharura jenyene byose nkaba nije ndiko ndabikwirikirana twari tuyisangiye nawe ategerezwa kuza uhabe kugira ngo twese dutere imbere nawe ushiremo ukuboko kwiwawe sawa ubu rero ibyo byose nje ndiko ndabikora jenyene hageze n'igihe abantu bavuga ati urya muntu ni nyene ibya boutique ko nije ndarimo jenyene n'imitima yiwacu irabyumva sivyo eske wibaza yuko hamwe mu gihe twungutse makeya ni ndahomba muri twebwe babiri nta n'umwe ahomba kuko je mba afise intere yiwanje nawe ufise intere yiwawe iyo intere rero ni iwawe iri hariya iri ku ruhande atari ubwo rukundo ko jewe icyo mba ndiko ndakora kiba kindimo ega nanjye icyo mba ngambiriye kuri wewe hari impamvu mba ndakigambiriye basi razi ndakwira ibanga n'abandi bari kuhadukurikirana je ndi umuhungu kandi aganira n'abandi bahungu n'abagabo ugasanga arafise ibintu nk'ivyo birabaho sivyo twebwe abantu b'abagabo b'abahungu turafise capacity yo gukunda umuntu nubwo iyo batagukunda kamukunda gute rero abakobwa igituma urukundo rwatitutse hari abakobwa avuga ati je ndaza kumwemerera kugira ngo ujya mu tipe ndamujya amafaranga sivyo kubera ari ico kintu cabaye natwe tumaze kubimenya je ndashobora kugukunda utankunda nkabireka sivyo avuga ati je cyo ntegeza gukora ndagikora nk'umuntu w'umugabo rero nawe uri umukobwa uzokwisanga hari ingo nyinshi je ndibuka hariho urugo twigeze kujamo turiko turaganira nabo umumama ntiyigeze akunda umugabo kuva kera ukuntu baje gukundana ukuntu turavye ukuntu baje kubana hari igihe bariga uwo mukobwa yariga hama arihigwa amahera y'ishure guhera muri 7e kugeza heze basanga araheranye ishure aca muri hera y'amahera aca mubwira ati kugira tubane kugira ndayakurihire banza wemeye ko tubana ariko mva ni blood fair no bari basanzwe bakundana cyangwa gatoke nta kibazo ko dukundanye sawa ariko muri wa mutima wa mukobwa nta rukundo yari afise icyo tuma abakobwa bashimye imihenda ngo yojya amahera umuhungu ntico baho kuko twebwe tugutu twasesekaye twarenze ko two dufise ntushobora guhombesha umuntu w'umugabo ngo nta mukobwa wahombesha iyo ubutahuye n'umukobwa guhombesha kuko hariho benshi basubira inyuma kubera abakobwa asubira inyuma gute asubira inyuma mu iterambere ayo mahera aba yayakuye he kweki turonka tuba naho wocuraba basi muri societe tubayemo amazu menshi yubakwa n'abagabo ibintu byinshi turashoboye yego ibintu byinshi ariko abagore bafite mentalite yuko ngo barashobora kujya amahera mu muntu w'umugabo ariko turabona abantu bari barakora ibintu birenze sibyo nk'abagabo yego barahari bakora kandi hari abagore biyubaha hari n'abakobwa biyubaha byinshi ariko kuri icyo kintu cyo kumva ngo wojya amahera umuntu w'umugabo yaronse 200,000 arwaye menshi ni 50,000 hari ugwa menshi ariko ibyo bafise ahandi hantu azokura yandi hari ababikora batiyumvira ibyo kuko iyo hari ababyiyumvira ni bake baba bicuza kuba barahuye n'uwo mukobwa rero mu gihe uvuga ngo muduha isesekazwa cyangwa mutanga isesekazwa ku byo muba mwagize ntimuba mwicuza kuko hari abantu baca bicuza bakavuga ati ibyo nahuye n'umukobwa nakarangira amahera niyo mpamvu ndakubwira umukobwa arashobora kurya amahera umukobwa arashobora kurya duhera kutana amahera make ujya make cyane kuko ibyo ushobora guhura n'umukobwa akawujya amahera umwaka umwe 2 3 4 ugahura n'uwundi agakora bya bindi nyine ugahura n'undi agakora bya bindi ahubwo abagabo turakwiye kugira bakwiye guhabwa ubundi bushimwe akabaha ama award dream kuko urashobora gusanga hari nk'umuntu w'umugabo amaze guhomba cyane kuri ibyo bintu ariko akavansa nibaza ko ari kubera iki kubera ko muri we afise igikorwa cyo gukora muri ariko zikorera urukundo rero kubera ko cya kintu cyose ukora wumva uryohewe ntabwo kiguhombesha ariko hari umugabo ushobora kuza guha amahera atari uko agukunda atari uko agukunda akaguha amahera hari icyo agushakako reka ndaguha ikintu hari umuntu yigeze kuvuga ngo urashobora gukunda umuntu ngo kugira ngo nze uramuronka ko bijya ese kuri si ko ibyo bintu biba ari byo nkubu ndaguha akarorero hari umuntu ashobora kubikora atana amafaranga bamuhaye
barahari ego hariho umuntu mushobora gukundana ukunyene atari amafaranga umuha kandi akagukunda sivyo ikibazo mbiga duhura n'abandi tuba dukeneye iki tuba turiko turondera iki nico kibazo tugomba guhura naco cyo tuma tuvuze ngo urukundo rwaratitutse ahubwo ni ca gihe tuja mu bintu twese tutaba twumva kumwe icenda birimo wowe ntubirimo rero ntitwavanse uko ndazana nkavuga ati ok tuzogire mariage ubundi nawe akabizibira cyangwa undi akavuga ati ok twavanse tugire turabe ikindi kintu twoshikako ubundi nawe akabyanga rero nico gituma urukundo tuvuze rwaratitutse ntitumenya mbega urukundo ni iki sentiment ni iki donc tukwiye kubanza gutandukanya urukundo na sentiment aho umuntu akuvugisha mu gitondo saa sita ku mugoroba atari urukundo ni mwa mushaka iki uranyagisha mu gitondo uranyagisha saa sita uranyagisha mu ijoro wa muri ku makole ya minsi yose none muri je okay je ndi umukobwa canke abakobwa bagenzi banje mwibaza ko tuba twiyumvira iki kenshi bijya hari igihe sinzi ko abantu baza kubitahura neza hariho kuba udafise muvyita occupation umva akaba ari twe tubokipa mu majambo make usanga nyine dufate nk'umuntu avyuka mu gitondo sivyo akirirwa dufata uko nyene hari igihe aba ata occupation afise cyari hari igihe aba yumva ko umunezero wari kuganira n'uwo muntu bari kumwe hariho n'ubundi rero abikora avuga ati jewe n'umuntu ndamukunda ngiza kumenya ubuzima arimwo kumenya ivyo arimwo donc uko ariko arabaho muri uno mwanya ariko hari n'igihe bivana na za sentiment nakubwira hari umuntu avuga ati jewe ndonka amahoro ko ndiko ndavugana n'umukobwa none mugabo je sinibaza ko hari umuntu yabura amahoro kubera umuntu kuko eske umuntu arapfa umuntu arapfa kandi yapfuye tugiye kumuhamba tumuhamba wenyine ntaho bigitwira naho muvuga ngo barakundana n'umugore n'umugabo hageze ku mpanda umwe wese afata inzira yiwe cyafatiye wanje nkataha naho nkagusiga ngaha mu kuzimu baromba rero nibaza ko ntuwambwira yuko jewe notuma mvuga ngo ndabuze amahoro kubera umuntu birashika kubera ko nkunda guha akarorero hariho urukundo rw'umuvyeyi n'umwana aho umuvyeyi aba ashaka kumva yuko umwana we ari muri security hariho urukundo rwa vrai ushobora guhura hariho abantu bazima tuvuze ngo urukundo rwaratitutse bivana nabo duhura nabo nico gituma uzasanga nk'abantu benshi bakunda kuba bari muri bavuga ivyo bintu bivana nabo bahura nabo hari ingo zubatse neza hari abantu bakundanye neza biri serieux bavuga ati twebwe uno mwaka uraheze mu wundi mwaka tuzoshika kuri iki mu wundi mwaka tuce dukora ibi sivyo hariho n'abandi rero donc ni kuvuga urukundo nico gituma rwatitutse kubera ko habaho ubuzima tuba dushaka kubamo tugashaka kubamo no munsi ibyo twakora mu myaka 3 iri imbere tugashaka kubikora no munsi cyo nibaza ko umuntu yobaho kubera akabaho no munsi kubera ntitumenye umunsi wo gupfa no ivyo byarisha urukundo kuko uno munsi ndagwa karorero rero no munsi utanguye ukundanye n'umuntu hariho nk'abana bakundana atana umugambi bafise sivyo guhera uno munsi utanguye kubaho nk'abantu babana kandi ivyo birahari ubu abantu benshi ni ingo ziri muhira kuko usanga babanye umuntu arakubaza ugiye he uvuye he ari gukora iki byose byakeneye byose uramuha donc ubwo n'ubuzima hari ubuzima tubamo bwo mu rugo tukabamwo ava rero nico gituma haragera igihe bikurambira ukavuga ati eske ibintu ndiko ndakora ivyo nategerezwa gukora ugaca uvuga uti okay reka wenda bivemo nje kuraba hariya naho ko bimeze nico gituma usanga baguma hindagura tukunda duhinda none ariko mugabo nibaza ko umuntu ubwira hindagure nuko yaba yumvise agasosi karyoshe neza kuko uri kurambwira yuko nimba ndi mucene n'ibiharage muhira hama nkabona ahantu bashiraho agasosi kuja kuharya ntakosa nimba nkize urumva ntakosa nimba ngize kubera iki nanje ndashaka kubaho neza nta muntu n'umwe yipfuza kubaho nabi kandi nta muntu n'umwe yipfuza kurya nabi rero nibaza ko ivyo atari kibazo ico ni kibazo gikomeye kuko twavuze urukundo ntaco ruba rwarariye kugira ngo rubeho urukundo ni ikintu kiba caje uvuga uti bya muntu ndamukunda nkeneye ko abaho neza
ariko nawe uja mu rukundo uvuga uti nkeneye ko mbaho neza ubwo rero ntibwitwa rwa rukundo ni nshaka inahubwira ni kumvira impuhwe umuntu cyo kudakundana bya vrai kuko je ndagukunda mbashaka wewe je uko nubaho kose wewe ubeho neza kuko nico citwa urukundo ariko mu gihe we nawe uvuga uti nanje ndagukunda ushaka ko nanje mbaho neza abakinewe rero ibyo bintu bibiri ibyo bintu bibiri iyo bibuze bya bintu bibiri je niyumvira ibi nawe wiyumvira ivyo nyene uca usanga rwa rukundo rero ntirubaho uca usanga ndiko nkora je nyene cawe ugakora wenyene umwe muri twebwe akaruha akagera igihe akabivamo ugaca usanga ushaka kuvuga uti okay ko ngaha ntaryohewe nje hariya eske wagiye urondera umunezero uhabwa cyangwa wagiye urondera umunezero utanga dutegereza gukunda dushaka gutanga umunezero ku bandi kuko donc ndagukunda mva no guha n'ivyanje byose sivyo donc nicyo kiba uvuga uti je ndamukunda ahubwo nkinenda ashike n'ahandi hantu nawe agaca azavuga uko nyene nico gihe urukundo ruca ruhurira hagati ariko nje ndondera umunezero nikaba nabwira ndashobora kuza ndondera umunezero ndondera makeya menshi nkasanga wese ko wimereye nk'ubu ibintu none ngira gute ndaguhe numva mba nagukunze eske nibaza ngo urukundo wowe kubwawe ubona ko urukundo umuntu we yorufatira kuki urukundo urufatira ku kuntu usanzwe umeze kuko byose muri wowe urafise ukuntu umeze urafise icyo wumva muri wowe ushaka icyo ukunda icyo wowe wiyumvamo kujya wowe umeze niko ukwiye kumera hama ugakunda umuntu ufise nawe icyo ushaka ko ashikako ni juste gufasha umuntu ukavuga ati ujya umuntu arakeneye ibi reka ndabimuhe ujya umuntu arakeneye umuntu amukunda reka ngende imbe preza kuri we ndamukunde shani nibaza ko ivyo bitabaho birabaho kuko urazi igituma umuntu yadukunze ni umwe gusa umuntu yadukunze ataco arabiyeko ni Kristo gusa abasigaye nibaza ko umuntu uraraba kuko hari ikintu uvuga gutya kugukunda ni bon ndashobora gukunda ariko eske ni yahe nyungu ndonka mu gukunda iya nyungu rero uri kurarondera si wowe wategeza kuyirondera ngo ize kuri wewe ahubwo wategeza kurondera inyungu ujya ukunda aza kuronka hama nawe akiyumvira inyungu nawe aza kuguha rero usanga jewe ndiko niyumvira inyungu we aronka mugabo ugasanga ntariko yiyumvira inyungu je ndonka numva ko je ndiko ndahomba uhomba iki kandi ukora ibintu kubera urukundo eka nari nagiye mu rukundo kugira ukora ikintu kubera uriko ukora ikintu ukunda bisa nk'umuntu yubaka inzu kubera yikunda avuga ati ndashaka udushugwe hajya nshire ku tuntu cape hajya nshire ku tuntu twinshi arabikunda uko nyene ariko hari gihinze gukundira fondation ikamegarara neza hari gihinze dawukundira ugasanga naho yihiga icapo urazi je mvuze urukundo mba ndiko mvuga rwa rukundo rumwe nyene Yesu yavuga rumwe rwo muri Bible sivyo nuko nawe nyene yaraje avuga ati okay yaradukunze kandi sinzi twamwemeye mugabo yabandanije agira ntadukunda nibaza ko umunezero wa Yesu ari uwo kumva gusa ko yaje kuducungura ico cyo nyine cyari gihagije kuri natwe rero mva utigeza kumva ati je ujya mu ndamukunda nuko nyine ntegeza kumukunda ntegeza kubikora uko nico bituma rero muri amakorasiyo yose ntitwa dukwikugina dufise ico tugiye kurondera twese twafata umugambi ati nkeneye nkora ikintu kizagutuma ujya muntu yishima ndamukunde namukorera ibintu nico gihe twese twoca tubaho neza ko uri umukobwa wavyiyumvira ibyo ukorera umuhungu n'umuhungu kwimvira ibyo akorera umukobwa twese bigahurira hagati nico kiba gikeneye twiyumvira ico twe turondera ahubwo twiyumvira ico twe tuja gutanga dushire inyungu imbere inyungu y'abandi imbere yacu avant ko tugira inyungu yacu ngo tuyishire muri twebwe ariko nibaza ko kugira ngo umuntu avuge ngo reka ngire priority umuntu nuko nanje mba muna kongira priority ico coco ni kintu tuzi kandi tubamwo ku munsi ni business gase urukundo je wese ndanagwemera kuko no muri Bible ntinagwemera ubwo kuko je ntegeza gukunda umuntu kwera nico kintu je nshaka nico ntegeza gutanga kuko nta mukunda je ntabikoze uko sino gutwara ndi umuntu w'umugabo tegure mariage nta dote nkwe nubaka inzu ndabwire ngo ubi wanje none aho twacha tuvuga ati we rero zanaya nanje nzanaya twubaka inzu ngijya tugabure twese tuca tubaho nk'abapangaye kandi wowe uri umutwe w'urugo nicyo gituma rero je ko yandi umutwe w'urugo ariko ndagushimisha ndagushikana ahandi hantu yanivyo okay abarakora dukurikirana turabashimiye neza twetse ku musozo
nk'abantu bariko baradukurikirana ubahanura iki cane cane nk'abajene canke izingo cane cane nk'ukurya wavuze yuko hari abantu bashobora kuja mu rugo kubera yagize akantu bari basanzwe bakundana umugabo urumva ugasanga urukundo rwidevelope mu gihe babana ufite ubahanura gute kugira ngo urukundo ikintu bokora kugira ngo urukundo barimwo ntirutituke ahubwo rubandanye rwongereza akanovera kugira ngo nejo bundi bazishime kandi babeho ubuzima bwiza. Ikintu nabanura ni gukora ibyo wowe ukunda, kora ikintu wiyumvamo donc ukunda utiteze ico uza kuronka. Nimba ukunda umuntu mukunde kwera ufise impamvu n'ahandi hantu ushaka ko agera, hamukore cyane kugira ngo aho hantu wifuza ko ashika ahashike. Hama nawe ugukunda nawe nyine abikora uko nyene, muco gihe urukundo carumera neza no mu ngo hose. Nico gituma nko mu rukundo rw'umuvyeyi n'umwana, umuvyeyi arakora byose akarira ama minervare ntaba ariko aritega ibyo aza kunguka. Nico gituma twese twadukwiye gukunda umuntu twimvira ngo dushaka ashike kuki. Nima ndagukunda nshaka wowe uronka ibi ushike kuri ibi nibi kandi nzogerageza nshimwe effort kugira ngo ivyo bintu ushike ku cyo kiba gikeneye. Okay, turabashimira cyane abantu bagiye baradukurikirana, abakurikiye video yose bakayiheza, turabashimira bimva mutima, turiho ku bwanyu namwe muriho ku bwacu, mubandanye mugira sabone na j'aime na commentaire, turakeneye kumva ivyimviro byanyu namwe ico mubivuga ko ibintu twavuze yari deba ivuga igituma urukundo rwatitutse mu bantu no mu rugo zitandukanye cyane cyane abantu tuba turi kumwe tubana mu buzima bwa misi yose. Hama murakoze, turabashimiye naho ubutaha, bye.